Олохтоох бэйэни салайыныы реформатынан сибээстээн улуустар, нэһилиэктэр таһымнарыгар 2026 сылтан уларыйыылар киирээри тураллар. Биһиги бу туһунан хас да биэриини таһааран турабыт. Онно Саха сиригэр икки таһымнаах бэйэни салайыныы оннунан хаалар, нэһилиэктэр баар буолаллар диэн тоһоҕолоон бэлиэтээбиппит. Уонна сокуонунан кэккэ уларыйыылар Саха сирин төрүт сокуонугар көннөрүүлэр кэнниттэн киириэхтээхтэр диэн эппиппит. Бүгүн сиһилии ол уларыйыылар тустарынан кэпсэтиэхпит. Маннык элбэх ыйытыы үөскүүр. Баһылыктары хайдах ньыманан талабыт? Сокуон мэктиэлэр ньымаларыттан хайалара биһиэхэ ордугуй уонна муниципальнай депутаттар оруоллара, боломуочуйалара хайдах кэҥиирий? Депутакка ирдэбил хайдах уларыйарый диэн. Бу ыйытыылар тула бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Онон хас биирдии киһиэхэ туһааннаах тиэмэ буолуоҕа. Онон механыахпар оттон көрөр-истэр дьон элбэх буолуоххут. Ыйытыылаах, этиилээх буоллаххытына биһи биэриибитигэр хайаан да кыттыһаарыҥ. Баҕар сир түннүктэрэ дьоммут эмиэ тугу эмэ сүбэлиир-амалыыр эбэтэр ыйар-кэрдэр, өйдөтөр баар буоллаҕына эмиэ хайаан да кыттыһарым. Төрдүниккэ тутаҕас 97 диэн студияҕа нөмербит уонна санатабын бүгүҥҥэттэн саҕалаан биһиги Макс сыһыарыы көмөтүнэн эһиги ыйытыыларгытын, этиилэргитин, санааларгытын илдьит быһыытынан ылар буолуохпут. Нөмербит оннунан хаалар 8 914 279 сүрбэкки 62 нөмергэ Макс сыһыарыы көмөтүнэн иһитиннэриилэри ылыахпыт. Бүгүҥҥү биэриибит олохтоох бэйэни салайыныы уларытыытыгар бэлэмнэнии диэн. Онуохаттан эһиги эмиэ этиилээх аналлаах былахатына кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн студиябытыгар кэлэн олорор дьоммутун билиһиннэртиибит. Ол курдук Афанасий Иванович Старостин Саха Республикатын Ил Дарханын уонна бырабыыталыстыбатын иһинэн олохтоох бэйэни салайыныы боппуруостарыгар департаменын салайааччытын солбуйааччы Түгэн. Түгэнин. Владимир Михайлович Прокопьев Ил Түмэн олохтоох салайыныыга сис комитетин председателя. Түгэн Владимирович. Алкивиад Александрович Тарасов Ил Түмэн депутата. Түгэнин. Уонна Иннокентий Иннокентьевич Аммосов Уус Алдан улууһун оройуоннааҕы депутаттар сэбиэттэрин председателя. Түгэнин. Дьэ, биһиги бу курдук састааптар бүгүн үлэлиэхпит. Өссө төгүл санатабын, аҕыс 914 279 сүрбэкки 6 диэн 2 диэн нүөмэргэ Макс сыһыры көмөтүнэн эһиги ыйытыыларгытын ылыахпыт. Ото төһө да уларыйыылар киирдэллэр, олохтоох бэйэни халыйыныы сүрүн сыала бу олохтоох дьоҥҥо интэриэстэрин көмүскүүр, кыһалҕалаах боппуруостарын тута быһаарар, салалтаҕа тириэрсэр диэн курдук тиэрдэр диэн курдук буолар. Онтон бу төһө да уларыйыы буолбутун механыахпар ол сүппэт уонна уларыйбат. Оттон бу сокуоҥҥа сокуоҥҥа үлэлэһэ сылдьар дьон быһыытынан бу уларыйыы суолтатын биһи хайдах көрүөхтээхпитий, итиннэ кинилэрэ сүрүн уратыта тугуй диэн ыйытыыга санааларбытын үллэстиэххэ эрэ. Чэ, бастан туран бу улуустан хаалыахха, улууска депутат буоларын быһыытынан тун норуоту кытта хаамы чугастык сылдьар буллаҕа дии диэххэ. Накинен Кинчевич, эһэн хадай. Аха, төссө төгүлүтүө күннэн. Оттон мин санаабар бу реформа хаҥа сокуон киириитэ бу үлэлии турбут 131 сокуону бэрээдэктээн, чопчулаан миэстэҕэ олохтоох баһылыктар полномочияларын чопчулааһыҥҥа улахан туохтаах буолуоҕа, күүстээх буолуоҕа. Уонна оттон билигин кистэл буолбатах. Биһиги нэһилиэктэрбитигэр холобур баһылык сорох боппуруостарын быһаарыытыгар үбэ-харчыта бюджетыгар тиийбэтиттэн элбэх полномочиятын кыайан толорбот. Тоҕо диэтэргин ол Ити олохтоох дьаһалта баһылыга диэ. Ол полномочияларын иэнэ федеральнай, республиканскай оройуон таһымыгар баар буоланнар, кини тус маннык тиийэн быһаччы үлэлииригэр кыаҕа суох буолар. Ол иһин билигин нэһилиэктэрбитигэр итиннэ холобур свалка боппуруоһа буоллун, бэйдиэ сылдьарыттары бэрээдэктээһин боппуруоһа буоллун, инник курдук уустук билин нэһилиэнньэни элбэхтик таарыйар үлэни-хамнаһы ыытарга кыах оҕуттан үлэ күдьүстээхтик барбат, бытаан. Ол иһин билигин бу саҥа сокуон олоххо киирэн полномочиялар чопчулананнар, ол полномочиялар үбүлээһиннээх буоллахтарына нэһилиэк нэһилиэккэ, холобур нэһилиэк баһылыктара чопчу үлэни ыытарга кыахтаах буолаллар. Алкуй Александрович, эн өр кэмҥэ бу улуус мунньаҕын эмиэ халыйбытыҥ, депутат Ренхевитин уонна билигин Ил Түмэн депутатаҕын. Инньэ гынан эн норуокка, дьоҥҥо көдьүүһэ туох буолуо диэххин? Антон ити сылтан хоргуттан этиллэрин курдук бастатан турантан нэһилиэнньэ былааска туруорсуута киниттэн ыйытар боппуруостара түргэнник быһаарылларыгар туһуламмыт. Бастатан турантан этиэххэ наада бу олохтоох бэйэни халайыны биһиэхэ киирбитин онтон хүббэкки сылтан отто. Ол тухары биһиэхэ 131 федеральный закон үлэлээн кэлбитэ. Олоххо буоларын курдук аан дойдуга даҕаны үгүс уларыйыылар буолаллар. Араас сайдыы араас хайысхатынан тэтимнээхтик барар. Ол ону кытары онтон бу биһиги эмиэ системабыт олохтоох бэйэни халайыныы системата эмиэ уларыйан иһиэхтээх. Бу 131 сокуоҥҥа онтон үгүс элбэх уларыйыылар киирэллэр этэ. Биһиги бу депутаттыы сылдьаммыт даҕаны дьаһалтаҕа да үлэлии сылдьаммыт хас сессия аайы биримээннэ 131 сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэр этибит. Сөп. Билим буллаҕына ити 131 сокуон онтон бэйэтин ресурсатын уже туохтаата бүтэрдэ диэххэ сөп. Уларытыылар киирэннэр онтон 33 саҥа федеральный закон оҥоһуллан олохтоох бэйэни халайыны саҥалыы көрүллэн Россияҕа бу сокуоммутугар олоҕуран барыахтаах. Ол эрэн буоллаҕына бу 33 федеральный закон олох хабыс саҥа сокуон буолбатах. 131 сокуонтан үгүс өттө үгүс чааһа бу 33 федеральный закоҥҥа хаалла. Ол эрэн буоллаҕына бу ити эппитим курдук сайдыы түмүгэр бар уларыйыыларбыт саҥаттан киирэн биэрдилэр. Онон олох миэстэтигэр турбат буолла. Бу олохтоох бэйэни халайыныы төһө даҕаны былыр-былыргаттан атын дойдуларга баарын иһин син биир олохпут тэтимин кытта тэҥҥэ баран иһэр, дьон өйө-санаата уларыйан иһэр. Ан туран буоллаҕына бу аан дойду таһымын ылан көрдөххө Россияҕа биһи дойдубутугар тастан дьайыы даҕаны элбээтэ. Вот барытыгар итиннэ сөп түбэһиннэрэн итиннэ бу дьүөрэлээн диэххэ дуу итиннэ тун сүрүн санаата норуокка төһө көдьүүстээх буолуой диэн. Норуокка норуокка көдьүүстээх буолуохтаах. Хайа өттүнэн? Бар өттүнэн диэххэ. Тоҕо диэтэр онтон эппитим курдук онтон сайдыы. Ол аата боппуруоһа түргэнник быһаарылларыгар көдьүүстээх диэн Публичный власть диэн билигин бу өйдөбүл баар бу саҥа сокуоҥҥа ити туох өйдөбүлүн биһи быһааран биэриэххэ уонна ити тоҕо наһаа өрө тутулларый? Үтүгэнэн публичная власть диэнте Россия Конституциятыгар киирбит балаһыанньаны бу хайыннаран олохтоох бэйэни халайыныы ити публичная властка киирэн биэрдэ. Бу холобура этэр буоллахха урукку кэмҥэ олохтоох бэйэни халайыныы тус-туспа туспа этэ. Бу государственная власть уонна олохтоох бэйэни халайыныы былааһа. Ол билиҥҥи ити Конституция олоруу киирэн Россия киинигэр бу 33 сокуоммут ылыллан ити барыта биир тэтимҥэ киирдэ. Биир халыпка диэххэ сөп. Ол түмүгүнэн бу олохтоох былаас нэһилиэнньэни кытта үлэлииригэр чопчу күүс биэрэр. Тоҕо диэтэххинэ, бу ити коллегаларым этэ аһардылар полномочия диэн. Ити урут полномочия диэн суох этэ. Урукку олохтоох бэйэни халайыныыга нууччалыы этэр буоллахха вопрос местного значения диэн. Ол эбэтэр бу нэһилиэнньэ, бу улуус, куорат бэйэтэ быһаарар вопростара диэн. Но билигин полномочия, соответственно, хаччылаах, үптээх хаччылаах буолар. Ити гарантиятын олохтоото бу 33 федеральный хокуоммут, ол же бу биһиги хах эрин олохтоох бэйэни халайыныы былаас органнарыгар ханан эттэххэ 145 муниципальное образование бар. Кинилэргэ биир кэлим хайдыы уолун биэрэр, көмүскэли биэрэр. Били дьоһунун ахсааныттан иһин тутулуга Дьон ахсааныттан тутулуга суох, уопсай туох полномочияны оҥорорго төһө хачча үп наадатын ону ыйан кэрдин биэрэр. Боросудугу да холобур нэһилиэк бюджета бу дьонун ахсааныттан көрүллэр буллаҕа дии. Нэһилиэк бюджета дьон ахсааныттан олорор киһи ахсааныттан норматив быһыытынан көрүллэр. Ол норматив быыһыгар полномочиялары киириэхтээхтэр. Ити ким ханнык дьайыыны оҥорорун ол барыта үбүнэн үбүнэн хааччыллах диэн мэктиилиир хокуммут. Оччотугар бу олорор баһылыктар даҕаны, депутаттар даҕаны ити өттүгэр иһин көмүскэллээх буолаллар. Олоро билигин федеральный хокуонунан этэн этэр буоллахха, 700 федеральный хокуон бар. Олохтоох бэйэни халайыыны араас полномочияларын ыйар. Ити 33 сокуоммут барытын ити полномочиялары барытын түмтэ уонна биир хайысхаҕа укта. Владимир Михайлович, бу коллегалар дэтэллэринэн холобура бу 131 сокуонтан бу 33 саҥа сокуоҥҥа элбэх уларыйыылар киирдилэр диэн. Аны 131 муниципальный бэйэни салайыныы сокуонугар эмиэ бэйэҥ үллэспит киһи буоллаҕын дии. Үтүөтүн, мөкүтүн уонна уратыларын уонна эбэтэр биирдэрин киһи хайдах баарын үһүй? Сөтөгүл үтүөкэһиннэн. Тобу манна эппиэттэҕиннэ историяҕа кырдык эргилэ ылыахха наада. Ол курдук биһиги бүгүн бу олохтоох бэйэ салайыныы ситимигэр үһүс сокуоҥҥа үлэлээх олоробут. Ол курдук 90 сыллар ортолоро Россияҕа сокуон ылыллан, олохтоох бэйэ салайыныы синибигэр киирэн барбыта дойду. Ол эрэн кэккэ субъектар биһиги ону тэтимнээбэккэбит. Атын субъектарга хайдах балаһыанньа хайдах ылыллан эрэрин көрөн үөрэтэн бараммыт, олохтоох бэйэ салайыныы оруобун ити 131 сокуон ылылларын кытары 2-3 сылтан сыыйа биһиги киирэн барбыппыт. Ол сөптөөх дьаһан ити. Тоҕо? Тоҕо этэххэ, оччолорго федеральнай сокуон ол бу олохтоох бэйэ салайыныы киэнэ буолбакка, үгүс сокуоннарбыт оннуларын тойдорун була илик, үрдээх элбэх бэйэтэ утарсыылаах этэ. Ол иһин саха эрэ оччолорго саамай сөпкө аргыый налыччы киирбитэ туһалаабыта. Онтон 131-дээх уонна 33-тээх уратытын бу коллегаларым эттилэр. Сүрүннээн 33 нүөмэрдээх сокуоҥҥа бу 131 сокуон үгүс нуормалара төттөрү олордулар. Ити эппиттэрин курдук улахан боппуруостар ханнык бары сокуоҥҥа, ол иһэр бу былаас ситимин олохтуур сокуоҥҥа боломуочуйа турар. Ким боломуочуйан тугуй итинаар дьоҥҥо быһаарабыт. Бу буолла ким тугунан дьарыктаныахтааҕый? Былаас ханнык таһыма, туох боппуруостары быһаарыахтааҕый, ону хайдах дьаһаныахтааҕый, уонна туох иһин эппиттиэхтээҕий диэн чэ сахалыы судургу тутан эттэххэ боломуочуйа оннук. Бу үһүс отут биирдээххэ өскөтүн этэр, этэр боломуочуйаларбыт икки таһымҥа иккиэннэрэр почти хатыланар, хатылыһар эбит буоллахтарына. Ол аата былаас икки таһыма бэйэ-бэйэтигэр тамнаһар дуу, биитэр быдьаһар түгэнигэр дьэ билигин бу 33-тээх холоҕорун субъектар бэйэлэрэ, ол быраап субъектарга бэрилиннэ, бэйэбит тыырыахтаахпыт. Олохтоох бэйэ халайын бэйэтин боломуочуйаларын таһынан судаарыстыбаттан бэриллэр боломуочуйалар эмиэ чопчуланыахтаах. Очоно тохтора чолкедемere ити олата республика халалтата нэһилиэк бу баһылыгын боломуочуйатын бэйэтэ быһарар диэн. Баһылыгын боломуочуйата хокуоҥҥа чопчу уһуруллар дьэ тугунан дьарыктаныахтааҕа. Боломуочуйа былаас биһиэхэ саха иһигэр икки таһымнаах хааларынан сибээстээн бу икки таһым тугунан дьарыктаныахтааҕын быһаарыахтыыран биэриэхтээх. Нэһилиэк таһымыгар бу ханнык боломуочуйалар, улуус таһымыгар ханнык боломуочуйалар бар буол. Дьоччоҕуна бэйэ-бэйэҕэ тардыалаһа даҕаны, сэлээннэһии даҕаны түгэннэрэ суох буолуохтаах. Бу эппиттэрин курдук чопчу киһи ханнык былааска туох боппуруоска тиийиэхтээҕин билиэхтээх. Владимир Михайлович, эти туһунан салгыахпыт, кэлэр түһүмэхпитигэр биһинни буолар. Төрдөн 238 97 студияға нөмірі ханатабын итиэннэ Макс ыһырынан 8914 279 сүрбэ 2 62 диэн нөмеринэн илдьитэргитин ылыахпыт. Билигин биһиги бу олохтоох бэйэни салайыныыга уларыйыылар киирбиттэрин туһунан кэпсэтэбит. 246 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн биһиги бу уларыйыыларга чопчу киирэбит. Өссө биирдэ санатабын, биһиги республикабыт икки таһымнаах былааска хаалла диэн. Бу туһунан биһиги билигин баһарын биэрэххэ Владимир Михайлович. Билигин хорох регионнар биир таһымнаахха таҕыстылар, хорох регион хаалла. Тоҕо хаалларый? Оттон туох буолла? Биһиги республика олох чуоккай чопчу быһаарыы ылыллан турар Ил Дархан Алексей Сергеевич парламент спикера Алексей Ильич ол туһунан уже эттилэр. То есть биһиги республикаҕа нэһилиэк даҕаны, улуус таһымынан олохтоох бэйэ салайыныы баар буолар диэн. Ол аата икки таһым диэн ааттанар. Оттон араас субъект биһиэхэ Россияҕа субъект араас буоллаҕа дии. Сорохтор территориялара кыра, сорохтор арааспыт үрдээх элбэх. Регионнарга диэн. Биһи условиятыгар икки таһымнааҕы федеральнай сокуон кыах биэрбитин туһунан субъект бэйэтэ быһаарар диэн эппитинэн биһи республика икки таһымнаах хаалла. Ол иһин буоллаҕын ти этэр боломуочуйалары тыырсыы боппуруостара билигин барыахтаах бу икки таһыммытыгар нэһилиэккэ улууска туох боломуочуйалар баар буолуохтаахтар диэн быһаарыахтаахпыт. Уопсанан биһиги дьиҥинэн хайдах бары сценарийга үлэлиир кыахтаах уонна бэлэмнээх буллахпыт дии. Хайдах бары сценарийга. Онон дьон олус күүскэ ити таһым боппуруоһугар болҕомтолорун хатыыллара дьиҥинэн туох. Наһаа оннук туох буолбатах. Уустук вопрос буолла. Көрөр оччотугар булан ол биһи икки таһымнаах хаалбыппыт диэн ол нэһилиэктэрбит син биир бөһүөлэктэрбит баар буолаллар диэн киһи өйдүөн сөп. Конечно. Ити өйдүүрэ сөп. Булгу буоллаҕа дии. Оттон дьэ нэһилиэк таһымынан округ тэрийэн барар түгэммитигэр нэһилиэк таһымынан. Дьэ оччоҕуна биир таһымнаах көһөбүт уонна улуус таһымыгар олохтоох бэйэ алайын диэн суох буолар. Нэһилиэк эрэ таһымыгар олохтоох бэйэ салайынынан хаалабыт. Онон Ити чопчулаан этэр буллахпыт биһи ааспыт кэмиэтини кэпсэппиппит, ол аата холобура билигин бу икки таһымнаах хаалбыппытын иһиттэрин биһи нэһилиэктэрбит бэйэлэр туспа баһылыктаах буолан хаалаллар. Бюджет, бюджеттаах, баһылыктаах, депутатскай корпустаах хаалаллар. Дьэ ол туона Конституцияҕа төрүт сокуоҥҥулар иолуктаах тиэннэ хайдах үлэлэһэҕит ил түмэннэр? Оттон маны эмиэ дьон сөпкө өйдүөн наада тоҕо Конституция уларытыллый диэн. Онно эмиэ даҕатан этиэххэ наада Россияҕа субъектар былаастарын чопчулуур 414 нүөмэрдээх сокуон бүүс сыллааҕы талыллыбыта. Вот. Ол быһыытынан субъектар боломуочуйалара урут араас боппуруостарга тоҕо уонча көрүҥнээх боломуочуйалаах буоллахпытына, билигин ити 314-тээх сокуонунан 175 араас боломуочуйаны сүгэбит. Ото боломуочуйа диэн ити эппитим курдук эппиэтинэс дьаһайыы боппуруостарыгар буолбут үп-харчы боппуруостар. Вот онон буоллаҕына бу биһиэхэ бу олохтоох бэйэ салайыныы кытары былаас үлэлииригэр бу боломуочуйалары сөпкө тыырсаммыт үлэлээтэхпитинэ үбүн-харчытын хааччыйыахтаахпыт. Үбүн-харчытын ол үп-харчы буоллаҕына барыта методика быһыытынан оҥоһуллар. Ити этэн аһардыбыт дии. Киһи ахсааныттан эрэ буолбатах, кини төһө ыраахытарыттан, суола-ииһэ хайдаҕыттан ити барыта үрдээх уустук формуларынан, үрдээх уустук ахсаанынан оҥоһуллан тахсар. Көрөөччү бар, ону истэн кэбиһиэххэ эрэ, онтон сиһилии кэпсиэхпит, истэбит үтүө кэһэнэн эфиргэ таҕыстыбыт. Алло. Истэбит, эфиргэ таҕыстыҥ, баһаалыста. Алло, үтүө кэһэнэн. Дьэрэ. Иһиллэр да? Иһиллэр, Иван Лаврентьевич. Уйбан Турантаев. Дьэ бу депутаттар тахсыбыттарын нэһилиэнньэҕэ быһаараллара төрүт чопчу сахалыы тылынан быһаараллара аһара үчүгэй эттэ. Иккис уровеннаахха көһүү диэн политиката мин бэйэм санаабын этэрбинэн маннык эттэ. Тоҕо диэтэргит былаас үөрэппит дьоннор, депутаттар, оһуо депутаттар уонна бу аҕа баһылыкпыт парламент бэрэсээтэлэ этиилэри үлэлии илдьэр дьоннор этиилэрэ олохтооҕун этэн туран манныка тохтуубун. Бастакытынан, ити Алексей Ильин этиитэ саамай сөптөөҕө. Кэнэҕэски кэлии дьоннор кэлэннэр саамай дьэ сирди баайыттан ылсыһаннар бэйэлэрин наадаларын ыламан баран аалыахтарын сөп ити сөп буоллаҕа дии эттэ. Кинилэр бириэмэннэ кэлбит дьоннор баран аалыахтарын сөп этэ. Ол нэһилиэнньэ өйдөөн бу икки сууталыннаахха булгуччу бу Еремеев этиитигэр сөп түбэһиннэрэн аҕа баһылыгы өлүөххэ наада эттэ. Уонна нэһилиэнньэҕэ тарҕатар үлэни күүскэ ыытарга өссө төгүл массовай информацияны онно күүстээх депутаттар этиилэрин постояннай этиилэргэ олоҕуран дьоҥҥо хаһыатынан информациянан күүскэ итэҕэтиилээхтик этэргит саамай сөп этэ. Онон мин мин этэбин, нэһилиэнньэни ыҥырабын уонна этэбин иккис уровеннаахха аҕа баһылыгы этиилэрин улахан депутаттарбыт санааларын этиилэрин барыларын холбоон булгуччу бу балаһыанньаҕа биир санаанан кэлимсэ күүстээх иһиини оҥоруохха наада. Онон барыгытыгар махтанан туран дөссө даҕаны передачаны оҥоро тураргытыгар баҕарабын. Сөп. Иван Леонтьевич, махтанабын. Дэ ити ханаҕа туох киһи этэ эбэрэ барый эбин хөпту. Иван Лаврентьевич этиитигэр. Оттон итиннэ холобур ити Иван Лаврентьевич этиитигэр даҕатан эттэххэ, кырдьык билигин биһиги Ил Республикабыт Ил Дархана бу икки уровеннаах таһымҥа республикабыт хаалыахтаах регион быһыытынан хаалыахтаахпыт диэн этэн турар. Ол буллаҕына ити Владимир Михайлович этэн аһарбытын курдук биһиги территориальнай особенностьпыт уратыта сирбит, уоппут уонна оттон Саха сирэ киэҥ нэлэмэн территориялаах буолан биһиги икки уровеннаах хаалабыт хаамай хөп диэн. Уонна иккиһинэн буллаҕына ити эппиттэрин курдук быыбар системата холобур билиҥҥи 131 хокуон курдук хааллаҕына этэргэ дылы кэнэҕэскитин бу сирбитигэр уоппутугар атын да дьоннор кэлэннэр холобур үптээх хачылаа дьоннор кэлэннэр быыбарга кыттаннар таххан кэлиэхтэрин сөп диэн. Ол иһин билим биһиги кадровай система күскэ үлэлээһинин ситиһэринниттэн холобур назначение диэн да билигин ол это 33 хокуҥҥа төрт вариант бар. Бу баһылыгы талыы вариана прямой выбордар үөһэттэн анааһын ону Ил Дархан кандидатура туруорар, ону улус мунньаҕын депутаттара талаллар диэн уонна улус мунньаҕын депутаттарын иһиттэн бэйэлэриттэн сүүмэрдээн баһылык оҥороһун диэн уонна конкурснай конкурсу анал конкурснай процедураны ааһан баһылык буолуохтаах диэн. Ити хайысхаҕа билигин оттон эмиэ бу ахсынньы тут биир күнүгэр дылы биһиги Сахабыт Республикатын Ил Түмэнэ регион сокуонун ылыннаҕына иннеттон чопчу бигэргэниэҕэ диэн. Итини баһарын биэрэххэ бии аспы биэрбит эмиэ наа оннук быыбарга тохтообуппут. Ол гынан баран ити быыбар билигин хаамай эмиэ элбэх киһини долгутар дии. Ити бу бассаабынан Максынан кэлбиттери да ыйыттах көрдөххө. Онно буллаҕына ол аата биһи түөрт суол быыбардыыр буоллахпытына чэ Ил Дархан анаабыт киһитин талабыт диэн, улуус мунньаҕын депутаттара анаабыт киһилэрин талабыт диэн. Ким эрэ баҕарар буоллаҕына бу нэһилиэккэ да улууска ду мен били самовыдвижение диэн билигин бар. Ол оннук курдук бар буолан эптэ. Оннук бар. Онтон бастан туран этих баран биһиги наар боростуой дуг этебит диэп анааһын диэн хэп. Анааһын диэн бу 33 федеральный хокуммутугар хуох ити назначение диэн процедура ити хуох хэп. Ити бу коллегам этин аһарбыт түөт көрүҥэ нэһилиэк баһылыгын улус баһылыгын талааһын муниципалитет баһылыгын талааһына түөт көрүҥэ ити быыбар диэн хайысхатыгар киирэр, көрүҥнэригэр киирэр. Ити билигин холобура вопрос кэппиттир буоллахха, ити 33 сокуон именно биир көрүҥү этэн турар. Ити субъектар, Россия субъектарын киин куораттара диэн. Холобура Дьокуускай куорат баһылыгын хайдах талабытый диэн. Итиннэ конкретно этэн турар бу Российская Федерация хүрүн хирэйэ, ол эбэтэр Саха иһин этэр буоллахха, Саха Республикатын Ил Дархана Дьокуускай куорат Дууматыгар иккиттэн итэҕэйэ суох кандидатураны киллэрэр. Онно итиннэ же ыйытыы үөскүүр. Ким киллэрэр диэн. Итиннэ Ил Дархаҥҥа ким киллэрэр Ил Дархаҥҥа ким этии киллэрэр икки киһини таларыгар. Итиннэ 33 сокуоммут чопчу ыйан турар субъекты выдвижения диэн нуччалыы эттэххэ кимнээх киллэрэллэрин ити итиннэ политическай партия Ил Түмэн Ил Түмэҥҥэ киирэн турар политическай партиялар ити биэс политическай партия бар Госдумаҕа баар политическай партиялар үһүс Всероссийская ассоциация местного самоуправления диэн ити федеральный олохтоох бэйэни халайыны дьайар ассоциацията общественная палата Сахалин Республиката уонна Совет муниципального образования Республики Саха-Якутия киирэр хэп. Ити бу биэс субъектар кандидатура киллэрдилэр, ону ол Ил Дархан сүүмэрдээн Думаҕа киллэрэр. Отон ичи эн эппит биэс киһиэхэ туохха, ичи былааска диэххэ дии, туох да сыһыана суох киһи, мин туох да сыһыаным суох, миин ким да анньыбат, ким да киллэрбэт, ол гынан мин наһаа баҕарабын. Оччоҕуна хады буолабын. Иванов, Петров, Сидоров бэйэлэр баҕала өттүлэринэн киирэр буоллахтарына, кинилэр нэһилиэк таһымыгар кыттыахтарын сөп. Холобура, республика нэһилиэк Улуус таһымыгар кыттыахпын. Улуус таһымыгар кинилэр политическай партиянан киирэннэр кыттыахтарын сөп. Общественная палатанан ити мин эппит биэс субъектар бар нөҥүө киирэллэр. Холобура, ол үрдүнэн нэһилиэк таһымыгар кинилэр кыттар буоллахтарына, ити нэһилиэк таһымыгар конкурснай хамыыһыйа тэриллэр. Конкурстан хамыыһыйа. Ол конкурстан хамыыһыйаҕа ким баҕалаах тиийэн докумуон биэрэн ол быыбарга кыттар бырааптаах. Ити активный избирательный быраап гражданин ханныктан субъект испэт. Аны инне куоластыырга эмиэ атын дьон куоластыылар дии. Били олохтоохтор буолбакка хас эрэ депутаттар индиэнтэ. Ону баһарыахпыт сөп бырастыгын билигин биһиэхэ көрөөччүлэр кыттыалар, ону истэх суоххара. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Аа, ыйытабын да. Баһалыста, эфиргэ таҕыстыҥ, ыйытыгын биэр. Аха, үтүө күнүнэн Амма улууһун иккис сакыр нэһилиэгиттэн Иһиллибэт. эрийэбит. Алло. Улаатыннарыҥ эрэ? Алло, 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 иһиллэр Дьэ да. кэллэ аха. Аа, үтүө киэһэннэн Амма улууһун иккис сакыр нэһилиэгиттэн эрийэбит. Инникинчэ Тарасов киэммин. Мин буоллаан икки ыйытыылаахпын. Бу саҥа сокуоммут буоллаҕына, эһиилгэттэн үлэҕэ киирэр диэн буоллубут. Онон ыйытыым сүрдээх боростуой. Оройуон уонна нэһилиэк баһылыктарын бэйэбит талар буолабыт дуу, Холобур, талбат буоллахпытына да бу дьон быраабын хааччахтааһын буотах дуу диэн. Уонна Сөп. иккис боппуруоһум буоллаҕына, бу олохтоох бэйэни салайыныы саҥа сокуон үлэтигэр киирдэҕинэ, муниципальнай сулууспалаахтар төһө сокращение буолуоҕай диэн. Сөп. Махтанабыт эрэн кэлбиккэр ити ровно мин ыйтар ылбыт ыйытым билигин мен кылгас угуйка тохтобул кэнниттэн хоруйдуохпут Афанасьевич ити ыйытыыбытын ситэриэхпит билигин тохтобулга барабыт онтон көрсүөхпүт эрээрин суруйарын диэн ыҥырабыт. Төрдүнүкэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ студия нүмерин сөтөгүл санатабын биһиги олохто бэйэни салайыыга уларыйыылар киирбиттэрин уонна китенче сүрбэ алта сылтан саҕалаан бу уларыйыылар олоххо киирэн баралларын туһунан кэпсэтэбит. Элбэх киһини бу быыбар боппуруоһа эмиэ күүскэ долгутар. Ааспыт түһүмэххэ көрөөччү ыйытыыта оруннаах. Манна биһиги быһаарарбыт элбэх. Ити Сүбүйдэ Афанасий Иванович чуолкайдыахха, били боросудук өйдөөтөххүнэ улуус баһылыгар кыттар киһи бу, бу эппит общественниктарга, общественнай палатаҕа, партияларга киирдэҕинэ эрэ кинини талаллар диэн, онтон нэһилиэк баһылыга буоллаҕына кини конкурснай хамыыһыйа киирдэҕин талыы буолар диэн. Оннук буолар. Ким таларый диэн самый сүрүн ыйытыы. Ким таларый диэн. Хэп ити холобура би департамент ити вопроска наһалбаттык быһааран биэрдибит. Өссө даҕаны быһаарарбыт элбэх. Хэп ким таларый диэн. Итиннэ нэһилиэк депутаттара талыллар. Кинилэр талларыгар конкурснай хамыыһыйа диэн баарын ити этэн аһардыбытым. Конкурснай хамыыһыйа нэһилиэк таһымыгар хайдах үөскүүрүй диэн. Холобура ити ол нэһилиэк нэһилиэк депутаттара бэйэлэрэ бэрээдэк олохтууллар уонна хас киһиттэн конкурснай хамыыһыйа турарын кинилэр ааҕаллар уонна ол конкурснай хамыыһыйаҕа ханнык баҕарар бу хокон аһаан туолбут киһи кэлэн докумуон биэрэр ол докумуон бу баһылыкка киирсиэхпин баҕарабын диэн дьэ ол иһигэр сүүмэрдээһин түмүгүнэн бу нэһилиэк депутатыгар киллэрэллэр хэп конкурснай хамыыһыйабыт хайдах тэриллэрий диэн итиннэ бу 33 федеральный хокуон чопчу этэн турар бу мантан тахсыбаккыт диэн бүөһүн бырыһыана конкурснай хамыыһыйа аҥара нэһилиэк тэн талла дьоннор бүөһүн бырыһыана оройуон баһылыга киллэрбит кандидатуралара ити чилиэннэр конкурснай хамыыһыйа. Оройуон баһылыга киллэрбит чилиэннэрэ кинилэр оройуон дьаһалтатыттан кэлбит дьон да? Итиннэ 33 федеральный хокун чопчу кимнээх киирэллэрин бу конкурснай хамыыһыйаҕа эппэт, но итиннэ этиэхпин баҕарабын. Итини наһаа политизируйдаабат ыалтан диэххэ сөп. Итиннэ общественная организациялар да киириэхтэрин сөп. Холобур, нэһилиэк таһымыгар ити бэйэбит түөлбэбит, ити ийэ аҕа түмсүүлэрин бэрэссэдээтэллэрэ, элбэх оҕолоохтор бэрэссэдээтэллэрэ оччоҕуна бу уопсай хартыына буолан нэһилиэнньэттэн талыллыбыт дьоннор, дьоннор буолаллар. Ити хамыыһыйа чилиэттэрэ. Эп онто улуус таһымыгар эмиэ итиннэ чопчулааһын суох федеральнай хокуҥҥа ону эмиэ бэйэбит баарабыт уонна улуус бэйэтэ баарар кимнээх киллэрэр. Итинник торумнаах балаһыанньа буолар. Аны кыртыгабен бу эбир буллахха маннык таҕыстар бу нэһилиэк таһымыгар бу хамыһыйаны астаабын таҥыы нэһилиэк дьаһаамай аптарытыаттаах дьоннортон таҥыллан сөп. Аны нэһилиэк бэйэтин устаабын быһыытынан бу хамыйаҕа төһө киһи киириэхтээҕин кини быһаарар. Нэһилиэк. Баҕар биэс киилээх буолбаҕар, хүрбэ биэс киилээх хамыйан тиийэн сөп. Уонна дьаһаамай бу нэһилиэккэ ыйааһыннаах аптарытыаттаах, билэр-көрөр, нэһилиэк инникитин ыйар кыахтаах дьоннору киллэриэхтээх. Улуус баһылыга эмиэ оннук улууска бу эмиэ бэйэлэрин көрүүлээх, көрүүлээх элбэх үлэлээбит дьоннору аптарытыаттаах дьоннор кэлиэн сөп. Эдэр ыччаттартан кэлиэн сөп. Аҕа сарыҥаттан барытыттан кэлиэн сөп. Онон дьэ бу хамыыйа хайда буолуохтааҕын бэйэлэрин устааптара суруйуохтаахтар. Отон Владимир Михайлович, олоххо баарынан көрдөххө, бу билигин холобур чабылаҕан иин 14 күнү биһи убар ба буллубут диэн. Нэһилиэк да таһымыгар таллыбыт, улуус да таһымнарыгар таллыбыт. Олоххо баарынан көрдөххө, холобура билигин үлэлии сылдьар баһылык бэйэтэ эмиэ кандидатынан турар. Ол кандидатынан турарыгар кини бэйэтин этэргэ дылы админресурсата бу дьаһалтата буолуон сөп, бу депутаттарына буолуон сөп. Кини таҥмат. Кини таҥар бу нэһилиэк депутаттара бээлэр ол хамыйаны баараллар. Төһөп. Ол депутаттар бу мин баһылыым баһылык буолан сылгыллин баҕараллар. Огаман нэһилиэнньэ баҕарбат. Чытыгар хады буолар. Динник мөккүөр тахсан сөп диэн тэбинти. Амматтан киирдэ ди. Демократическай принцип кэһиллэр дуох ди. Кэһиллибэт таҕарста. Тойтаққа биһиги нэһилиэк депутаттарын талар буолуохпут. Улуус депутаттарын талар буолуохпут. Ил Түмэн депутаттарын талар буолуохпут. Ил Дархаммытын талар буолуохпут. Онон бу депутат диэн бу дьонтон талыллыбыт саамай бастыҥ бу чахчы киһи итэҕэйэр киһитин биһи талан олоробут. Онон талыахтаахпыт. Дьэ чоҕо депутаты талыыга олох күүстээхтик толкуйдаан баран талыахтаахпыт диэн. Болар. Ити этиллибит түөрт көрүҥ быыбарбыт түөрт көрүҥэ бар диэбэтте. Онтон биирдэһэр тон прямой выбордар нэһилиэнньэ талар. Оны үс көрүҥэ бу депутаттар талар көрүҥнэр болар. Улуус таһымыгар эмиэ. Улуус таһымыгар эмиэ. Сөп. Онон буллаҕан онтон бу депутаттарбыт диэн онтон норуот представителлэрэ, нэһилиэнньэ представителлэрэ буолаллар. Онон кинилэр статустара даҕаны, эппиэтинэстэрэ даҕаны, онтон билиилэринэн, көрүүлэринэн даҕаны онтон сөптөөх дьон буолуохтарын наада уже. Бу аҥардас тугунан эрэ буолбакка ол мин киһим, эм киһим диэннэн бардахпытынан онтон оннугу биһэми ааспаппыт. Олоххо баар. Оннугу ааспыппыт. Уонна буллаҕынан онтон этиэххэ наада бу туох конкурснай да хамыһыйа нэһилиэк таһымыгар таһымыгар уонна улуус таһымыгар улуус депутаттара даҕаны киирбит кандидатуралары талымыахтарын эмиэ сөп хокуҥҥа оһорулла сылдьар оту түһүспүтүгэр талымыахтарын хэп холобура бу дьоннор хэп түбэспэттэр диэтэхтэринэ оччоҕуна бу субъектарбыт ол же били Ил Дархан оройуоҥҥа нэһилиэккэ буоллаҕына бу конкурсунай хамыһыйа иккистээн атын кандидатуралары көрөн бараннар иккистээн эмиэ иккиттэн итэҕэһэ суох кандидатуралары киллэриэхтэрин сөп. Онон буллаҕына демократическай принцип олох кэһиллибэт. Оттон хаамый демократия хайдыбыт дойдутугар Америкаҕа, например, выборщиктар талаллар депутаттарын. Эмиэ бу нэһилиэнньэ делегируйдаабыт бэйэтин туоҕун биэрбит дьонноро бу дойду халайааччытын кинилэр кэлэннэр талаллар. Ол же курдук принцип онтон примерно вот үөһэттэн быраҕан көрдөх оннук же принцип биһиги бу нэһилиэнньэ бэйэтин бу бэрэстэбиитэлигэр депутатыгар туох депутаттарыгар туох биэрэр бу кыах биэрэр бу биһитинэ Интэриэспитин көмүскээ салайар интэриэспитин көмүскүүр киһи талылларыгар онтон кыах биэрэр. Онтон көрөрө эппиэтинэс таҕынылаатым. Аны буллаҕына икки сыйтытыр түгэни хоридуоххара сокращение буолар дуу диэн. Сокращение буолбат. Оччо ичи дьон бардах бараллар. Онтон олохтоох дьаһалта хаалар, баалык хаалар, депутаттар хаалар. Кин специалисттер хааллар. Билиҥҥи бааллар, олор же үлэлииллэр. Ити именно 33 федеральный хокуоммут олоххо киирэн, биһиги баһылык эрэ талыытын ньыматын уларытабыт. А так администрация, депутат, депутаттар уонна специалисттар хаалаллар. Көрөччү бар истэбит эфиргэ таһарыхха. Алло, үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Собеседник поставил звонок на удержание. Ол, аха, чэрин кэлэрин түрдүнүкэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ. Сөп. Ол ата буллаҕына, оччотугар чэбилигин ити быыбарбыты өссө салгыахха. Аны куорат, Дьокуускай куорат, ол ата улус регион киин куоратын быыбардааһыҥҥа тохтуохха. Итиннэ хайдах кимнэх туруоралларый? Онто ити барын эми этен аһардыбытым, ити 33 федеральный хокон чопчу эппитэ диэн. Ити же оройуон баһылыгын талыы системата иһин бир итинник же эмиэ Илдерхан этер. Илдерхан киллэрбит кандидатуратын тан онтон далыахтаахтар. Ол Илдерхаҥа эмиэ ити биэс субъект права выдвижения киллэрбит ньыматын. Олорон бу көрүҥ федеральный законҥа чопчу уһуруллаадыр. Республика быһаарбат ону. Сэбдьэри көрөччүбүт холбонно үтүө кэһэнэн. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит. Алло, здраволорун. Здраво. Салдардан Афанасьев Егор Егорович эрийэбит. Дэрэ. Боппуруоһум манна. Холобур ити баһылыктар сөптөөх. Нэһилиэк баһылыктара хаччыны уордахтарына, туох бар уордахтарына Уопсайынан, сөптөөх туох баар депутаттыын Бухгалтериялыын бары тохтуохтаахтар буоллаа дии. Тоҕо ол сүүрбэрэ тыһыынчаны ыстырааптанан бараннар итиги туохтууллар. Хаал үлэлэригэр хаалан хаалаллар диэн боппуруос уонна ол итиннэ туох диэн эппиэттии бу ил түмэннэр. Онтон буоллаҕына туохтарга буолуо этэбин. Бу депутаттарга, уопсайынан туохтарга народный контроль диэн олохтуохха наада. Былыр народный контроль баар эрдэҕинэ ити прокуратуратааҕар ыҥын быдан ордук этэ эптэ. Прокуратура мала билигин этэр, ээ киһиги тугу үлэлээбит эрэ тугугар туох да суруйун. Атын атыҥҥа уруйуман, атыны кэлин өттөн туохтааман, ол иһин Кэлин өттүгэр төһөнү уорбуттара биллибэт. Ол биир туохтарыгар, онтугайдарыгар ол 20 000 ыстырыаптаан баран ити бүтэрэмиэт. Оннук диэн табыллыбат буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына нэһилиэнньэ бу манна кэлэн куоластаабата, нэһилиэк аҥаара бүтүннүү куоластаабата, уоруйахтарга куоластаабаппыт диэн. Сөп, Егор Егорович, махтанабыт. Диэн итинник табыллыаҕай. Сөп, Егор Егорович, махтанабыт. Вот эти Егор Егорович этиитигэр тирэҕирэн бу сенин бюджет тыырыытыгар холобура хайдах быһалаахтык хамсааһын барыаҕай диэҥҥэ тохтуохха. Оттон маннык это бастаан эппиттэххэ кылгастык сөпкө этэҕин хас биирдии киһи ордук чуолаан баһылык бэйэтин үлэтин иһин бэйэтин сыыһатын иһин булга эппиттиэхтээх. Хокуон хараҕынан. Ол иһэр буоллаҕына хокуон хараҕынан билигин дьэ депутаттар иннилэри эппиэттиир туга эппиэтинэһэ улахан кытаатта. Бу хаҥа сокуоннан. Ол иһин биир өттүнэн бу сокуон туһалаах дьон сэргэ туһугар үлэлиир дьоннору сөпкө аттаран туруорарга улахан туһаны аҕалыаҕа диэбит. Бу биһиги сыыһа-халты ардыгар талан, бэлэм оһох киһин талан, биитэр атын санаалаах киһин таламмыт элбэхтик кэлии көрсөбүт. Оттон бюджет туһунан этэр буоллахха, маннык таастар. Уопсай экономика туругуттан тутулуктаах бюджет. Өскөтүн субъект бэйэтин экономикатын туруга үчүгэй буоллаҕына, кини бюджета балай да үчүгэй буолар. Республика бюджета үчүгэй буоллаҕына, улуустар уонна нэһилиэктэр бюджеттарын кээмэйэ улахан буолан элбэх боппуруоһу кыайар кыахтанабыт. Оттон биһиги бу сокуонтан кэтэһэрбит, сүрүн кэтэһэрбит биирэ тугу диир буоллахха, инникитин бу биир кыһылынан буолбатах. Сокуон олоххо киирэн, үллээн киирэн бардаҕына, сыыйа Россия налоговай сокуоннары, налоговай кодексатыгар, бюджетный кодекстар уларыйыылар муниципалитет туһатыгар уларыйыахтара диэммит кэтэһэбит. Владимир Михайлович, өссө салгыахпыт, эмиэ билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ кэпсэтиибитин салгыахпыт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Нэһилиэк уонна улуус депутата буолар олус эппиэтинэстээх буолуохтаах. Бу саҥа сокуонунан кинилэр статустара уонна нэһилиэк улуус олоҕор оруоллара күүһүрэр диэн эттибит. Онуохаттан бу туһунан кэпсэтиибит салҕанар. Олохтоох бэйэни салайыныы уларытыылара билигин олоххо киирэн, номнуо 226 сылтан дьэ бу сокуонунан барыахтаахпыт. Уонна төрүт сокуоҥҥа мюлайылар киирдилэр диэн. Те билигин биһиги бу быыбарбытыгар өссө чопчулаан этиэххэ уонна чолкайдыахха Владимир Михайлович эйиттэн били ситэрэ этэрбитин этэн кэбиэххэ. Баһылыгы тоҕо итинник ньыманан таларбытын баарык. Маннык таастар бу дьоҥҥо сэргэҕэ чопчулаан этэр буоллахпытына күн бүгүн улуус баһылыга бу 33 нүөмэрдээх сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн, кини аҥардас муниципальнай эрэ улууспалаах буолбат. Биир сокуоҥҥа чопчу үрдэхпитинэ, кини художественнай дуонастаах киһи эмиэ буолар тэҥинэн. То есть художество боломуочуйатын толорор киһи буолар. Ол иһин кини эппиэтинэһэ төһө эмэ улаханнык үрдээбэ турар. Улуус Улуус баһылыгын эппиэтинэһэ. Улуус баһылыгын эппиэтинэһэ. Билиҥҥи улуус баһылыга муниципальнай улууспалаах буолан, улуус иһигэр баар государственнай тэрилтэлэр быһаччы дьаһайарга кыттар бырааба суох. Билигин. Вот, оттон дьэ бу Хаҥа биһиги кэлэрдэхпитинэ кини тэҥинэн муниципальнай уонна государственнай улууспалаах буолар. Оччо чопчу били федеральный ен таһымнаах тэрилтэлэр кин дьаһай буолар. Улаата буолла федеральный буолбатах, республика территориальнай, республикатааҕы территориальный органнары салайарга, дьаһайсарга баччыктар. Именно республиканскай государственный органнары ол иһин эппиэтинэһи улахан эбэрдин иһин. Кини туоһунаһа дьэ бу билиҥҥи боруостадык эттэххэ, сахалыы эттэххэ, билиҥҥи министр таһымнаах киһи буолар. Ол иһин бу киһини Ил Дархан киллэрбит кандидатураларыттан таларбыт ордук табыгастаах. Ордук табыгастаах. Тоҕо диэтэххинэ кини эппиэтинэһэ улахан эбит. Иккиһинэн буоллаҕына нэһилиэк таһымыгар. Бэйэт эбит дьэ бу кадр боппуруоһа үрдээх кыһалҕалаах боппуруос буолла диэн. Биһиги сэбиэскэй аҕана атын системаҕа олордохпутуна кадры иитии үрдээх үчүгэй чуолкай чопчу этэ. Билигин кадр иитэн таһаарбыта уустуктардаах. Тоҕо диэтэххэ, хороҕор барыта дэһэппин мин үгүс нэһилиэк улуус баһылыта үрдээх эппиэтинэстээхтик, үрдээх үчүгэйдик үлэлиир Олох үгүстэрэ. Но биирдиилээн сороҕор биһиги сыыһа-халты куоластааммыт үлэлииргэ бэлэмэ суох дьоннору талабыт. Ол түмүгэр кадровай ситим кыайан үөскүүр кыаҕа суох. Билигин биһиги нэһилиэк таһымыгар сөптөөх киһини аттаран туруораммыт, аттаран этии киллэрэммит нэһилиэк депутаттар таланнар, бу талыллыбыт киһини инникитин улуус таһымыгар үлэлэтэр, онтон улуус баһылыгыттан республика таһыма салайар үлэҕэ таһаарар дьоннорбутун була таһаарыахтаахпыт. Ити иккис түгэнэ. Үһүс түгэнэ маннык таҕыстар. Олох чопчу өйдүөххэ мин сахам дьонугар олох этиэхпин баҕарабын. Бу Уһук Илин сайдыытын стратегиятын быһыытынан, Арктика сайдыытын стратегиятын быһыытынан Уһук Илиҥҥэ уонна Хоту сиргэ үрдээх күүстээх геологическай чинчийиилэр бардылар. Уонна сир баайын хостооһуна ол лаппа тэтимирээри турар. Өскөтүн билигин бу чоҕу биэнчэ миллион тонналары хостук буоллах 3 миллион тонна тиийиэхтээх. Тимир урдаатын хостуохтаахпыт бу Өлүөхүмэ Нерюнгри быыһыгар. Гааспытын, ньиэппитин хостооммут объема күүскэ улаатыахтаах, көмүс хостооһун улаатыахтаах. Усть Куйгаҕа ити Малая атомнай станция тутуллуохтаах. Хотугу бу морской, морской путь диэммитигэр билигин аҕыйах миллион тоннаны таһар буоллахпытына, 110 миллион тоннаҕа тиийиэхтээхпит. Ити курдук аахтахпытына, үлүгэрдээх элбэх үлэлэр буолуохтаахтар уонна чугастааҕы 10 сыл иһинэн Саха сирин нэһилиэнньэтэ лаппа улаатаары турар. Сүүһүнэн тыһыынча киһи кэлээри турар. Улаата сорох улуустарбыт бүгүҥҥү олохтоох дьонноор араас регионнартан эрэ буолбакка, Россия тас өттүттэн олохсуйа кэлэр дьоннор, инникитин куоластыыр дьоннор тиийэн кэлээри олороллор. Биһи манна бүгүн бэлэмнээх буолуохтаахпыт. Ол иһин бүгүн эрдэттэн көрөммүт, ырааҕы көрөммүт, дириҥ көрөммүт, кэскилин толкуйдааммыт, норуоппут интэриэһигэр бу маннык ньыманы киллэрдэхпитинэ эрэ биһи уон сылынан, сүүрбэ сылынан бэлэм буолуохпут. Билигин сыыһыахпыт, билигин алааспыт эрэ, иннин нэһилиэкпит эрэ, бүгүҥҥү нэһилиэкпит эрэ таһымын көрөн олордохпутуна, улууспутун эрэ көрдөхпүтүнэ, биһиги сүүйтэрилээх халыкпыт. Ол иһин бу бэлэмнэнэр сокуон барыла инникини көрөр. Норуот интэриэһин бүгүн эрэ быһаардахпытына, көмүскээтэхпитинэ көмүскүү кыахтаахпыт. Саха иһигэр билим мөлүйүөн буолбакка мөлүйүөн 200 киһи олорор буолуо, мөлүйүөн 300 киһи олорор буолуо. Ээ тоҕуон сыллары өйдөөбөккүт да мииринэн Ньөрүнгүрү арахсан бара сатыырын. Сорох улуустарбыт араас регион араас даже Россия тас өттүттэн кэлэн халайа олорор дьоннор, халайбыт дьоннор бааллар. Ону урукку кэмҥэ, сэбиэскэй кэмҥэ тоҕуон сылларга сөптөөхтүк дьаһанаммыт олохтоох дьоннор бу Нерюнгри, Мииринэй уонна атын улуустары үрдээх үчүгэйдик саайбыттар. Олохтоох бэйэбит дьоннорбут. Ол иһин өйдүөххэ наада биирдэ өйдөөбүппүт уонча эрэ улууска олохтоох дьон олорор буолуохпут. Вот. Баһыйар үксүбүт. Онон бу маны эһиги дьонум-сэргэм өпкө өйдөөн ылыныан наада. Ол иһин бу ньыманнан киирдэхпитинэ нэһилиэккэ хаамай сөптөөх дьоннору хамыыһыйа нөҥүө быһаараммыт депутаттарбыт талыахтаахтар. Ол иһин депутатскай корпуска болҕомто улаатыахта этиэхтэрэ итини. Иккиһинэн буоллаҕын улуус таһыма именно художественнай боломуочуйалаах, художественнай улууспалаах киһи буолуохтааҕын өйдөөммүт, биолог эппиэтинэстээх дьоннору туруораммыт, ити талан Ил Дархан эмиэ хамыыһыйа тэрийэр, бэйэтин иһинэн ол хамыыһыйа бөрүөккэлээн үөрэтэн баран этии кэлэрбитин Ил Дархан иккиттэн итэҕэ уох киһини улуус мунньаҕа кэлиэхтээх. Ол иһин дьэ улууспут мунньаҕын депутаттарын эмиэ таһыма, кинилэр эппиэтинэстэрэ эмиэ улаатар туруктаах. Ол иһин бу сокуон барыла бэлэмнэнэр. Онон хас биирдии киһи бэйэтин бу дэриэбинэтин нэһилиэгин эрэ туһунан толкуйдаабакка, потому что нэһилиэк диэн поселение диэн окуон быһыттан. Поселение биһиэхэ араас. Республика Айхал поселение, удачное поселение эҥин эбит. Онон итини көрүөхтээхпит биһиги. Вот. Онон дьэттэн бу маннык кэпсэтиини аҕа эрэ уһуннук салайар үлэ үлэлээбит кырдьаҕастарбыт үрдээҕин өйдөөтүлэр. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр урукку кэмҥэ үлэлээбит хамнаабыт салайбыт дьоннор хайдах каадыр аттарын туруорааһын ньымалара баарын билэллэр. Биһиги бу маны барытын оҥордохпутуна аҕа эрэ салайар каадыры иитэр система үөскэтиэхтээхпит. Нэһилиэк таһымыттан саҕалаан, оройуон сир таһымыттан саҕалаан республика таһымыгар. Ол иһин бу маннык туохха ньымаҕа киирээтибит. Оччотугар буллаҕына билигин биһиги этэргэ дылы өйдөөн-төйдөөн били утарбыт киһи диэн буолбакка хайдах эрэ инникитин көрөн алыыга үлэлиэхтээхпит диэн. Ол аата холобура нэһилиэнньэҕэ биһиги билигин нэһилиэк баһылыгын буолбакка дьокутааттарын талар кыах баар буолар диэтибит батта. Дьэ, ити дьокутааттарга уларыйыы хайдах киирэрий диэн. Итиннэ итиминэн бу манна биир көрөөччү санаата бар хэп, хадда эрэ сөптөөх пайытыы. Бу балаҕан ыйын 14 күнүгэр нэһилиэк депутаттарын таллыбыт саҥа сокуоҥҥа мунньах председателэ баһылык буолбат диэн. Ити быраабыла киирэр дуу диэн. Ити хайдах буоларый? Онтон ити баһыларың вопроску тиһин интэриэһинэй вопрос. 33 федеральный закоҥҥа бу бастаан оҥоһулларыгар 33 сокуоммут одноуровневай система, то есть биир таһымнаах системаҕа туһуламмыт сокуонунан оҥоһуллубута сүрүн хайысхалара. Ол иһин буоллаҕына онтон биир хайысхалаах одноуровневай системаҕа диэххэ да одноуровневай системаҕа ити көҥүллэммэт. Сөп баһылык депутаттары халайыахтаах. Председатель булуохтаах. Онтон буллаҕына бу кэнники икки уровеннааҕы субъект бэйэтэ көрөн хаалларар диэн хаалларын сөп диэн федеральный закоммутугар уларытыы киирбитэ. Ол курдук була тохсус статьябыт хэттис чааһыгар ити быраап бэриллибитэ. Уонна аҕыһон тохсус статья сокуоҥҥа хаҥа оҥоһуллан киирбитэ. Бу аҕыһон тохсус статьяҕа ыйылларынан нэһилиэк баһылыга представителлээх органы халыйан хэптен урлааччы. Оччоҕуна кини председатель председатель үлэлээн Председатель дьаһалта баһылыгынан уонна нэһилиэк баһылыгынан үс бу билиҥҥитин курдук үс дуоһунаска үлэлиэн сөп. Ол иһин ыйытабын эти. Председатель буолар буоллаҕына, ол биһиги бэйэбит эппиппитинэн ньымаларынан депутаттар уонна ол общественностар талар буоллахтарына диэҥҥэ эмиэ ол салгыы үлэлии хаалаалар буолбатах дуо диэн. Хаҥа үлэлиэн баҕалаах киһини өччө киллэрбэт буолуу баар буолан халыан сөп дии. Афанасий Иванович. Тинне наһин чопчу этер хин тухоус устухоус диэххэ хин бир баҕалаах киһи кыттыан сөп. Хөп уонна ити бастакыта иккиһинэн буоллаҕына баһылык хайдах ньыманнан талылларын талыллара оруола буолбакка эрэ любой киһи ханнык баҕарар киһи баһылыктыы сылдьан үлэлиир киһи үлэлиэҕэ Хөп ханнык ньыманнан талыллыбытынан. Ити прямой быыбар эбэтэр ким эрэ депутат депутаттар талбыттарынан диэн буолбакка, химбир баҕалаах баһылык химбир үлэлиир ханнык баар условияҕа. Көрөөччү бар, эфиргэ таһаарабыт, истэбит өтө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит, эфиргэ таҕыстыбыт. Үтүө киһинэн. Дэрэ. Бу дьэ хаамай билигин тоҕоостоох актуальнай боппуруоска бу дьэ кэпсэтии буола турар. Чурапчыттан Иван Петрович Пономарев диэн кырдьаҕас. Манна дьэ Владимир Михайлович ити күҥҥэ таххыбыт ыстатыйаҕын дьэ хос-хос аахтым, онно өйдөөбөтүм элбэх. Ыйытыым маннык дьэ бу адьас норуот нэһилиэнньэ быыбарын уларытан итинник систиэмэҕэ киириигэ Владимир Михайловичтыын биир тугун Хамыннык улуус баһылыгын хамыннык ньыманан механизмынан таллахпына кини боломуочуйата улаатан судаарыстыбаннай туохтаах дьэ өрөспүүбүлүкэ туохтарын дьаһайар бырааптанар дьиэ диэбиккин суруйбуккун билигин да эттин. Оттон норуот туһунан былыргылыы быыбарынан таллахпына оннук боломуочуйаны ылар кыаҕа суох дуо? Иккис ыйытыым. Эһо итиннэ сэбиити Вадим Азиян туох да бу дьэ күүс тыһыынча дьон сир баайа дьоннор кэлиэхтэрэ диэн куттуур курдук наар ити куор тутталлар. Оттон билигин Элгэҕэ Талакааҥҥа төһөлөөх киһи кэлэ сылдьара буолуой ким да билбэт. Барыта вахтовай систиэмэнэн. Мин саныахпар ити кэлии дьонтон промышленноска кэлии дьонтон бары онно Саха сиригэр пропискаланан быыбарга кыттыахтара диэн санааны кытта соччо сөбүлэспэппин. Бары баахтыбайынан үксүлүр. Бүлүгэрдээх тымныы хоту Арктика үйэтин тухары олохсуйуом диир киһи бука аҕыйах буолуо. Иккис ыйытыы. Ити нэһилиэк баһылыгын талыыга куонкуруснай комиссияҕа дьэ саамай өккөтүгэр комиссия талыытыгар комиссия составын аҥарын нэһилиэк дьоно, аҥарын улуус баһылыга. Ити талбан иннэ эмиэ ыйытан иһэн хаалла. Бэл улуус баһылыга ол нэһилиэк Чоколобура нэһилиэккэ сүүрбэ киһилээх комиссия тэриллэр буолла уонун нэһилиэк дьонуттан таларта улуус баһылыга нэһилиэк таһыттан буолбакка улуус дьонуттан бэйэтин эбии бу киллэрэ төрүк өйдөммөти тоҕону уонна түмүгэр бу биһиги сүдү киһи алтыбыт икки таһымнаах хаалларбыт хаамай сөптөөх диибин уонна итилэри быһаараргытыгар быһаараргыт буолла махтал Сөп. Иван Петрович, дороба быаччы ыйытыгын вот маннык бастакытынан бу өскөтүн Ил Дархан этиитинэн киирбит киһиэхэ эрэ художественнай боломуочуйаны иҥэриэхпитин сөп балаһыанньатын федеральнай сокуон туохтуур быһаарар чопчулуур. Өскөтүн бу киһи көнө прямой ну туох диини быһа норуот быыбарынан таһаардахха маннык киһиэхэ художественнай боломуочуйаны биэрэр да биэрбэт вопрос уже сокуонунан уустугуран сөп. Тоҕо диэтэххэ, именно художество халайааччыта, биһиги республика халайааччыта бу киһиэхэ итэҕэйэн, бу дьоҥҥо итэҕэйэн, бу дьон художественнай боломуочуйаны сүгэр кыахтаах дьоннор диэбит дьоннорун кэлэр. Ол иһин итинник отла. Иккиһинэн, Иван Петрович, ити улахан этэн мээним мин куттаабаппын, букатын куттаабаппын. Кими да куттуур санаам суох, мин онтон тугу да хитиһэр санаам суох. Би стратегияны ааҕалтаастар. Иккиһинэн буолла, бүгүн кырдьык вахтовай ньыманан үлэлиир буоллахтарына, бу Уһук Илинтэн дьон көһүүтүн хайдах тохтотобут диэн ньымаларга, вахтовай ньымаларга кытта тохтотуохтара. Детсадтар тутуллуохтара, школа тутуллуохтара. Билэҕит да хайдах хибискэ аҕана ити кэккэ улахан оройуоннарбыт тутуллубуттарын. Оннук ньыманан барыахтара. Билигин Уһук Илинтэн дьон көҕүлүү турар. Онон бу дьон олохсуйуохтара. Олохсуйбатахтарын хороҕун быыбардыы быраап биэриэхтэрэ. Онон биһиги олох иннибитигэр кэккэ чахчы реальнай эрэхтээх боппуруостар бааллар. Ону эбилигин эрдэ көрбөтөхпүтүнэ дьэ ол ханна эрэ кыргый нэһилиэкпит эрэ инникитин көрдөхпүтүнэ атахпыт тумсун эрэ көрө сылдьар буоллахпытына олох бүтэһигэр оҕустарыахпытын сөп. Ол иһин биһиги этэбит, мин отто иһин балайда мен олоххо убуттаах иһин балайда оннук салайар үлэлээбит киһибин ис дьиҥин билэбин. Федеральнай сокуоннары хайдах туох хамсааһынна баран эрэллэрин син сүгүннээн билэбин. Би вахтовай ньыманан үлэлээн туонун сокуон федеральнай сокуон барылын оҥорон кэлэрбиппит уонча сыл буолла. Хамсаабата, ылар былааннара суох. Ити эмиэ дьиксиниини үөскэтэр. Иккис вопрос туох этэй? Ким диэн этэй? Ким? Конкурстан хамыһыйаҕа. Ону маннык Улуустан атын наһаа киирии. куттанымыахха наада тоҕо бу балансалааһын. Холобура билигин улуус баһылыгын, нэһилиэк баһылыгын даҕаны тохтотор практически теоретически сөп, практически кыаллыбат. Оттон кини эппиэтинэһин кытаатыннарарга бу депутатскай корпуска даҕаны уонна холобура Ил Дархаҥҥа даҕаны улус баһылыгар улахан эппиэтинэс үөскүүр. Мээнэ киһини ким да туруорбат. Тоҕо диэххэ кинини эрэ эппиэттииллэр. Улуус да депутаттара, улуус республика Ил Дархана даҕаны. Онон буоллаҕына туох буоллаҕа дии. Ну, эппиэтинэс үрдээн. Ол иһин конкурснай комиссияны эмиэ тоҕо нэһилиэк депутаттара бу үлүбээй куоластыахтарай, хамыйан талыахтарай. Кинилэр чахчы нэһилиэк иннигитин иһин эппиэттиир дьоннору хамыйа киллэриэхтэрэ. Оннук буолбата нэһилиэнньэ сөбүлүө суоҕа. Иккиһинэн, улуус баһылыга эмиэ бу нэһилиэккэ сыһыаннаах дьоннортон кини бу хамыыһыйаҕа улууска үлэлии сылдьар дуу, ханна үлэлии сылдьар дьоннортон киллэриэхтээх. Онон ити федеральнай сокуоҥҥа нуорма быһыытынан чуолкай суруллар дьэ биэһэн биэһэн диэн. Ити 33 нүөмэрдээх сокуон чопчу ирдэбилэ. Билигин бу ааспыт быыбарга буолбут түгэн дии, холобура биир нэһилиэккэ олох тэҥ тэҥҥэ таҕыста. Быыбар сокуонун быһыытынан ким бастаан регистрацияламмыт киһи кыайда. Өскөтүн ити Иван Пономарев курдук кырдьаҕас киһи ыйытар буоллаҕына, кырдьык ити оруннаах буолуон сөп. Холобура, улуус баһылыга бу киһини турар, баһылык турар диэтибит киһини нэһилиэккэ. Турар турар бытта конкурска Нэһилиэккэ турарбат. Нэһилиэккэ турарбат. Нэһилиэк бэйэтэ конкурсна ким хамыыйа тэрийэр. Ол конкурстан хамыыйаҕа баҕалаах киһи барыта кэлэн туруон сөп. Улуус киһитэ турарбат, улуус баһылыга турарбат. Улуус баһылыга турарбат, улуус баһылыга анаабат. Ити анааһын диэн тыл суох вообще. Талааһын диэн баар. Конкурсна хамыһыйа аҥарын эрэ Конкурсна хамыһыйаҕа баҕар 5 киһи киирэн сөп, 10 киһи киирэн сөп. Сөп, этии киллэрэр түгэнигэр тэҥ-тэҥҥэ буолан халыан сөп буоллаҕа дии. Оччотугар ханна буоларый? Оччотугар, оччотугар нэһилиэк депутаттар быһаараллар кинилэр. Бэл, аа, нэһилиэк депутаттар. Сөп. Маннык ыйытыы баар. Нэһилиэктэргэ үөрэҕэ да үлэтэ суох дьон депутаттаан олороллор диэн. Оннук дьону главаны талаллар Саха сирин сайдыытыгар утуһаны оҥорор дуо диэн ыйыталлар. Дьэ, билигин ити депутатскай корпус өттүгэр эттэххэ, оттон кистэл буолбатах. Күн бүгүн нэһилиэк уровеньыгар депутаттары холобур быыбардарга туруоран кытыннарыы уонна Пожалуйста, тур диэн баар буолуон сөп. Холобур, күүс өттүнэн этэргэ дылы көддьөөн, баҕалаах дьон хуоҕун кэриэтэ, ким да ол депутаттыан баҕарбат. Ол иһин били көрдөһөн, дьону көрдөһөн туруоран быыбарга кытыннаран бу представителлээх органы үлэлэтэр туох баар. Онтон бу хаҥа сокуон уларыйдаҕына ити эттибит дии, билим представительнай представителлээх орган полномочията уонна кини күүһэ өссө үрдээри турар. Буоту түстээх сокуоҥҥа уонна чопчу билигин ити нэһилиэк баһылыгын, улуус баһылыгын һин биир представителлээх орган нөҥүө аһардан талыы буолар. Ол иһин дьон нэһилиэнньэ өйдөөн, ини сөптөөхтүк өйдөөн билигин депутатскай корпуска күстээх эмиэ уларыйыылар, хаҥырдыылар уонна чопчу бу нэһилиэнньэ интэриэһин көмүскүүр, онно үлэлиэн баҕалаах нэһилиэнньэ хайдыытыгар кыһаллар дьоннор депутатскай корпуска киириэхтэрэ. Дьоно баҕалаах элбэх буолуо диэн даҕаны. Кыттааччы баар буолуоҕа. Ол хуох буолбат. Син биир нэһилиэнньэ туруорар туруорсуутун бу депутат бэйэтин иһинэн Очо билин хас биирдии нэһилиэк соруга бу үчүгэй үлэлиэн үлэлиир дьону интэриэһин көмүскүүр эппиэтинэстээх депутаттары туолыы буолар булар. Нэһилиэк Нэһилиэнньэ билигин уже депутаттары талыыга күүскэ үлэлэһэр. Мына эбэн этэр буоллахантан марын эпипи курдук депутат статуһа даҕаны эппиэтинэһэ даҕаны сүрдээн улаатар. Нэһилиэк да таһымыгар, улус да таһымыгар ол курдук буоллаҕына онтон те түөт федеральнай законҥа көрүллүбүт баһылыгы быыбардыыр көрүҥнэртэн үһүн депутаттар талла. Сөп. Ан туран була биири тиэххэ наада манна бу депутаттар диэн онтон аҥарда сол баһылыгы тараарар депутат буолааһын диэн эмиэ сыыһа өйдөбүл. Депутат диэн бастатан туран бу маарын боломуочуялары таарыйан аһарбыппыт да. Бу бэриллибит боломуочуяларынан нормативнай акталары, решениялары ылынан бэйэтин муниципальнай образованиетыгар бу боломуочуйа хайдах туолуохтааҕын быһаарар дьоннор буолуохтаахтар. Бастатан туран. Иккиһинэн буоллаҕына онтон нэһилиэнньэ бэрэстэбиитэллэрэ буолаллар. Ол курдук буоллаҕына онтон нэһилиэнньэ туруорсуутун олоххо киллэриигэ кинилэр үлэлэһэллэр. Уонна ити үсүһүнэн баһылыгы талыыга кыах бэрилиннэ. Маны таһынан буоллаҕына онтон биирэ этиэххэ наада бу депутаттары онтон салайааччы дьонунан билигин нэһилиэк таһымыгар баһылыктар буоллар. Хайдах депутаттары халайаҕын, батта кинилэргэ хайдах кыах биэрэҕин, оннук же эппиэт. То есть буоллаҕына үлэлэрэ кинилэргэ хайдах кыаҕы биэрэн, кинилэри хайдах халайан үлэттэхпитинэ бу депутаттар таһымнара хаһан үрдүүрүн халайааччы им бир хааччар буллаа. Сөп? Онтон, конечно, маннык арычча туора соҕус сырыттыннар бу сессияҕа ыҥыраммыт вопростарбытын быһааттарыахха, куоластатыахха диир буоллахха, онтон депутат таһыма түһэн иһэр. Ол иһин буоллаҕына, онтон билигин бу хаҥа сокуоммут федеральнай да сокуоммут, бу республикаҕа даҕаны оҥоһулла сылдьар сокуоммут депутаттар таһымнарын, статустарын уонна эппиэтинэстэрин өттүгэр онтон күүстээх Туох оҥоруохтаах? Сөп, көрөччү бар истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Истэбит үтүө кэһэ болун. Эфирге таҕыстыҥ. Алло. Алло. Төрдүнүкэ тутаҕас 97 диэн риэн кэлэриҥ. Сөп. Тут. Бу куорат улуус бөһүөлэк хас да глава бар холбуйаччы элбэх диэн. Тоҕо улахан үлэ уонна улахан үлэ тахсар дуо тугу гынар депутаттары диэн ыйыталлар. Дьэ ити холобура боломуочуйаларга ол аата биһиги депутаттары талыыга улахан болҕомтууруохтаахпыт диэн биһи өссө биирдэ тоһоҕолоон туруллахпыт дии. Дьон төһүйдэн олорор билигин. Холобура Уус Алдаҥҥа. Дьэрэ. Нэһилиэнньэттэн һин бу хаҥа хокуону эмиэ дьүүллэһэн, ырытыһан бэйэлэрин ханааларын эмиэ этээччилэр баллар. Ким эрэ хөп диир, ким эрэ сыыһа диир. Мин билэрбинэн утарар баһылыктар эмиэ баллар. Баллар аха, буолбатах. Ол гынан баран сүрүн ис тутулун оттон өйдүүллэр, ылыналлар. Элбэх киһини кытта мин эмиэ ити хокуон тула аҕа да саастаах дьоннору кытта бэйэм көлүөнэ дьоннору кытта, билин үлэлии сылдьар дьоннору кытта кэпсэтиһэн көрдөххө, наһаа утарбаттар. Аҕа саастаах көлүөнэ дьон урукку били система кадровай система күүһүрүүтүгэр баҕараллар. Тоҕо диэтэгин билигин нэһилиэктэргэ бэйэн этэн аһарарын курдук араас баһылыктар бааллар. Онуттан кинилэр үлэлэрэ күүһүрүүтүгэр бу кадровай система күүскэ үлэлээтэҕинэ хамсааһын барыаҕа уонна нэһилиэнньэ олоҕо тупсуутугар көдьүүстээх буолуоҕа диэн. Көрөр маннык ыйытыы бар. Өскөтүгэр республикабытыгар атын регионтан кэлэн баһылык буолар күннээх буоллаҕына, бэйэтин дьонун аҕалан улууска баһылык оҥортуон сөп курдук тиийдэн. Дьэ хайдаҕый? Онтон Оннук оннук буолбат. Наһааччын ити аһара барааһын диэн аттанар. Ону тол этэбит биһиги билигин ти хокуоннары балыктары талыы ньымаларын килэрээһиммит өссө биир саамай сүрүн сыала тугуй диye дьонун норуоту сомоҕолоһон. Биир дьоммутун түмүөхпүт. Нэһилиэккэ баар хайдыһыылары тохтотуохтаахпыт, уу сиэр баар хайдыһыылары тохтотуохтаахпыт. Биир дьоммутун сомоҕолоотохпутуна, түмтэхпитинэ, биир хайысха ырыттахпытына, бэйэбит ити нэһилиэк депутаттарын, улуус эрэ депутаттарын буолбакка, Ил Түмэн депутаттарын сөптөөх дьоннор талыахпыт уонна биһиги сөптөөх бары саха норуота холобура биһиги түмсэммит, биир буоламмыт бэйэбит Ил Дархаммытын талыахтаахпыт. Ол иһин бу эмиэ Окуоҥҥа итиннэ инникитин көрө сатааһын кэлэр 50 өссө да уһун сыллары көрө сатааммыт түмсүүлээх буоларбыт туһулунар бу. Икки мүнүүтэ хаалла. Оннук Владимир Михайлович, маннык ыйытыы бар. Инне туох чаһыныгытый? Нэһилиэк баһылыктар нэһилиэк мунньаҕын председателэ буолуохтаахтар, кини кыайан үлэлээбэт буоллаҕына депутаттар үлэтиттэн тохтотуохтарын сөп буолуохтаах. Ону иһи туох чаһыныгытый диэн. Сөп. Оннук бар окуҥҥа. Ол баһылык депутаттары халайан да олорор баһылыгы депутаттар уратыр бараптахтар. Оннук бар. Урут да бар, билин да бар. Но билигин олох чопчуланна. Чопчу. Чопчуланна, онно все одно эбиилэр киирэн бердилер. Нэһилиэги чоҕун тохтотор депутаттар быраптах буоллар. Баһылык депутат иннигэр уонна нэһилиэнньэ иннигэр эппиэтинэһэ иһин бир хаалар. Икки төгүл эппиэтинэһигэр буолар. Билигин нэһилиэк да баһылыгын, улуус да баһылыгын депутаттар тохтотор быраптахтар. Гынан ман билигин билигин бу окуоннан дьэ буолар. Чара билигин түмүк курдук бу опцияны саҥа хокуон киириитэ хаха хиригэр тухата диэҥҥэ кылгастык санаалыбын этиэххэ эрэ биирдии тылынан чара бастан ыйтаҕылыха. Онтон этиллибитин курдук норуоту сомоҕолооһун уонна онтон иннибит экки баран иһиэхтээхпит. Тохтон да куттаммакабыт саҥа үрдэллэри дабайан иһиэхтээхпит. Сөп. Ити этиллибитин курдук бу 33 хокуон полномочиялары наардаатаҕына марын этэн аһабытын курдук нэһилиэккэ үлэлиир баһылыкка кыах бэриллиэҕэ уонна нэһилиэнньэ ол онно быһаччы интэриэһин туруорсарыгар ол үлэтин ыытарыгар чопчу бохокуон Оччоҕо курдук туруорсуу нэһилиэк олохто дьаһалтыыр барда, бүттэ ол туруорсуу туолар диэн. Оннук буолуох. Афанасий Иванович, тугу этиэхтэй? Оттон үрдээн интэриэһинэй хокун. Ити 33 мин юридический быһыытынан олоҕот баттыгаахтым. Хаҥаттан хаҥа көрүүлэр тахса тураллар. Онтон бу хокун биир туга бу коллегаларым эппиттэригэр сөбүлэһэбин. Хомоҕолоһуу инники хайдыга уонна биир таһымҥа үлэлээһин диэн. Ис худула уонна кини ирдэбилэ. Төрдө сөкүндэ. Олох этиэм этэ, бу сокуон биһиэн ороппут уонна республика сайдыытыгар инникитин олох улахан туһалаах буолуоҕа. Бу хамсааһыннар барыта сөптөөх хайысха баран эрэллэр. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биэриигэ этиллибитин курдук биһиги инникибитин өтө көрөргө тун кыах бэриллэр диэххэ, ону барытын ырааҕы, киэҥи көрөммүт толкуйдаан дьаһанарбыт ордук, утарар туһугар буолбакка, бу барыта ылыллы бу сокуоннар барыта олох сайдыытын туһугар буоларын умнумуоҕуҥ. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.